Kakekikoku, abakada. K. A. Ang basa dito ay ka. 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 Paanong basa dito? Tama. Ka. K. Ang basa dito ay ke. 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 Paano ito basahin? Tama. Ke. K. I. Ang basa dito ay ki. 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 Paano ito basahin? Tama. Ki. K. O. Ang basa dito ay ko. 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 Paano ito basahin? Tama. Ko. K. U. Ang basa dito ay ku. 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 Paano ito basahin? Tama. Ku. Basahin natin ulit. Ka. Ke. Ki. Ko. Ku. Ikaw naman? Basahin natin ulit ang mga ito. A. E. I. O. U. Ikaw naman ang bumasa. Basahin natin ulit. Ba. Be. Bi. Bo. Bu. Ikaw naman. Tayo'y magsanay ng bumasa. A. Ko. Ako. Ikaw naman. Be. Ke. Beke. Ikaw naman. Bi. Ko. Biko. Ikaw naman. Bu. Ko. Buko. Ikaw naman. Ki. Bo. Kibo. Ikaw naman. Ki. Ko. Kiko. Ikaw naman bumasa. Ku. Ba. Kuba. Ikaw naman. Ku. Bo. Kubo. Ikaw naman. Ka. Ba. Kaba. Ikaw naman. Ku. Ko.
Kuko. Ikaw naman. Ba-ka. Baka. Ikaw naman. A-ba-ka. Abaka. Ikaw naman. Ako si Teacher Joylie. Paalam!